Isra dan Mi'raj itu adalah peristiwa yang sangat besar, yang di luar jangkauan logika manusia. Jo logika kito ndak ka tamakan doh, bapak-bapak, ibu-ibu. Sabab perjalanan Nabi itu bukan perjalanan darek sajo, tetapi menembus angkasa luar, manampuah langik nan tujuah, sampai Sidratil Muntaha, di ateh langik katujuah tu. Manampuah Rafraf Mustawa Rahman. Sampai Nabi berdialog dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, di situ bukan tampek tingga Tuhan. Bukan di situ itu tempat Allah istirahat, tetapi adolah diatur skenarionyo oleh Allah, baso Nabi Muhammad akan berdialog dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, siko ko bamacam-macam pandapek ulama, bapak-bapak, ibu-ibu. Kato Aisyah, Nabi Muhammad itu tidak melihat akan Allah sacaro mato zahir. Tetapi Nabi Muhammad maliek Allah dengan mato batin. Jumhur ulama pun mengatakan demikian. Nabi itu tidak melihat Allah sacaro mato zahir. Tetapi sebagian ulama ado mangatokan bahwasanyo Nabi Muhammad itu lansuang maliek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi itu tidak masalah, kito pulangkan kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kito ambiakkan hikmah. Iyo toh? Perjalanan darek Nabi Muhammad itu apo dalil? Seperti yang dibaco oleh anak kamanakan kito tadi. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Itu dalil Nabi Muhammad bahwasanyo diperjalankan oleh Allah dari Masjidil Haram, tanah Makkah, sampai Masjidil Aqsa di Palestin, Yerusalem, daerah kerajaan Nabi Daud. Dalil tentang Nabi Muhammad itu memang batul-batul maninggaan bumi. Memang batul-batul Nabi Muhammad manampuah langik nan tujuah. Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, indaha jannatul ma'wa. Jadi, yang duo macam surek tadi yang ambo baco, itu telah dilegalkan oleh Allah di dalam Al-Quran. Itu dalil yang qat'i. Tidak bisa kito ganggu gugat. Kalau ado sebagian manusia yang mukmin, orang yang muslim, tidak picayo Isra Mi'rajnyo Nabi Muhammad, dihukum kafir. Kenapa demikian? Karano dalilnyo qat'i, telah dilegalkan oleh Allah dalam Al-Quran. Di satu kito yang hadir malam kini ni picayo Nabi Muhammad tu Isra Mi'raj? Lai. Batamu dengan Allah. Tibo di hadapan Allah, Nabi sujud. A kato Allah, "Irfa' ra'saka ya Muhammad." Angkat kepalamu ya Muhammad. Sahinggo Nabi mambaco, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatul lillah." Langsuang Allah manjawab, Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Nabi diam. Ah, kato Allah, "Kenapa engkau diam, ya Muhammad?" Di dalam hati Rasulullah, "Ambo alah salamaik, ya Allah. Ambo alah bahagia, ya Allah. Assalamu alaika, keselamatan atas engkau, ya Muhammad." Wahai orang yang dinabikan, kata Allah. Lalu Nabi kesenangan tak mau dapek sendiri. Teringat oleh Nabi Muhammad, "Kaifa ummati?" Bagaimana umatku, ya Allah? Allah tahu. Langsung Allah manjawab, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin." Baru Nabi mengucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, kecek malaikat kuliah aras. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tak ubahnyo, persis yang kito baco di dalam sumbayang limo wakatu sahari. Pun tujuan Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj manjapuik sumbayang limo wakatu sahari samalam. Ndak bisa kito tingga-tingga tu, Bapak Ibu. Jauah bajapuik tu. Ndak di bumi ditarimo Nabi tu lah. Ndak bisa sumbayang tu kito abaikan. Sakali je tingga sumbayang awak. Kecek urang padikia tadanga dek ambo, eh. Ulang muluik dibaco tu. Ah, kecek urang padikia. Oh, jikok masumbayang, oh, tingga sakali. Jikok masumbayang, oh, tingga sakali. Jatuah talak tigo ka anak bidodari. Awak dek mangaja di pupuang langari. Oh, duduak batangah, onde kule-kule, onde kule-kule, Lalu, awaknyo buliah jangan. Sabab laki-laki ko nanti mandeh. Laki-laki ko nanti sarandah-randah iman, kok nyampang masuak sarugo, eh. Limo nak daro surang, eh. Bayangan dek awak tu. Tu sarandah-randah iman tu, Pak. Limo nak daro surang, bara lungku ati nak daro tu lah. Tu bayangan tu. Bidodari sarugo tu nak manga-manga Syahrini je rancak, eh. Syahrini kan rancak tu, ah. Oh, nak manga-manga Syahrini rancak. Jauah tingga Syahrini tu. Oh, Syahrini kan rancak, Tuanku mah pinggang sacakam tigo jari mah. Bulu mato Tuanku samuik bairian. Iduang e bak dasun tongga, Tuanku, bibia saulek. Pipih pauah di layang. Tumik bantuak talua buruang, batih bantuak paruik padi. Jalan siganjua lalai, pado pai suruik nan labiah, bilo ka tibo. Ha? Bidodari sarugo tu ndak manga-manga urang rumah awak kini rancak. Tapi awak jadi mopek lah. Urang rumah awak kok rancak, syukuri. Baa kok syukuri, Tuanku, sejuk hati mamandang. Ibu-ibu, lai sejuk suami awak mamandang awak? limo wakatu sajo. Sumbayang itu, bapak-bapak dan ibu-ibu, adolah media online dengan Allah. Oi, ni tadinga ko. Sumbayang itu adolah media online dengan Allah. Oleh karano itu, dibutuhkan hati nan barasiah. Itu mangko Nabi Muhammad dipadah dulu dado e. Dibarasiahan hati Nabi dahulu. Karano Nabi ka batamu jo Tuhan. Awak dalam sumbayang, kalau hati indak barasiah, indak ka kusuak. Sebab sumbayang tu media online, hati ko sinyal e. Awak ka video call jo anak awak di Surabaya. Lah diambiak nomor WhatsApp e. Lah ditakan di awak, lah masuak. Katiko mangecek sinyal ndak elok, ari patih tungga, lampu mati. Kalau sinyal ndak elok ni, lancar awak mangecek tu lah. Sinyal ndak elok. Takah tu pulo sumbayang. Kalau hati indak salasai, hati indak salamaik, mako sumbayang kito indak lo salasai, Bapak-bapak, Ibu. Hari ko kito pacah masalah hati. Iyo tak? Dapek Nabi perintah sumbayang limo wakatu sahari samalam, dapek titel Habibullah. Lah tamaik salah direk tu mah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam perjalanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mulai yaitunyo dari Makkatul Mukarramah, baganti di Madinah yang partamo, baganti yaitunyo nan kaduo di Madyan Sajar Musa yang kini negaranyo Yordania, baganti nan katigo Bukik Tursinina terletak di negara Mesir. Baganti Burak nan kaampek Baitul Lahmi, yaitu di Israel, 10 kilo dari sabelah selatan Yerusalem. Malompek Burak nan kalimo tibo di Baitul Muqaddis. Seluruhnyo itu, bapak-bapak, ibu-ibu, adolah pelajaran bagi kito umat Nabi, dinamokan mau'izah. Pelajaran. Pelajaran baru apo? Dari Baitul Lahmi ka Baitul Muqaddis, Palestina, dinampakkan oleh Allah kapado Rasulullah 17 alam tamsil. Contoh, yang partamo, yaitunyo, kito ambiak je nan buruak duo, yang rancak ciek. Ko dibaco ka 17, satangah jam je ciek, padahal di waktu 8 jam satangah, ndak tahu dah waktu. Kito ambiak je tigo. Nan buruak ciek, duo, nan rancak ciek. Yang yaitunyo yang partamo, yaitunyo nan buruak, ado manusia yang baganang di sungai darah dan nanah. Baganang di sungai darah dan nanah. Sehingga definisi ulama menjelaskan, apa kata Rasulullah? "Siapakah ini, ya Jibril?" "Ini contoh umatmu, ya Muhammad." "Umat aku yang mana, ya Jibril?" "Umat engkau yang selalu memakan barang yang haram, yaitunya jenis riba." Ado kito makan riba? Ado? Riba itu tidak bisa kito permain-mainkan. Karano doso riba tu sangaik gadang, Bapak Ibu. Apo doso riba yang pertamo? Dirhamur riba ya'kulu rajulu wa huwa ya'lamu. Asyaddu indallah min sittatin wa salasina zaniyah, kata Rasulullah. 1 dirham riba yang kamu makan, 10.000 rupiah riba yang kamu makan, kata Rasulullah, itu labiah gadang, labiah bahayo doso mangkali. Tu kato usul. Ha? Itu kadang usul bapak itu. Bahkan kata Rasulullah, para pelaku riba, kata Rasulullah, dosanya seumpama, kata Nabi Muhammad, seseorang itu menzinai ibu kandungnya sendiri, kata Rasulullah. Jadi, riba tu tetap. Doso riba tu bahayo, bapak-bapak, ibu. Yang marak di kalangan masyarakat kito ndak tahu di ma tampek. Kito ndak tahu. Baa doso riba. Disangko awak lah barasiah juo. Kiro nan kito tunggangi tiok hari adolah barang riba. Nan kito pakai satiok hari barang riba. Nan kito tunggu satiok hari barang riba. Allah mengibarkan bendera perang. Rasul Allah mengibarkan bendera perang bagi para pelaku riba. Pantas kini musibah banyak. Pantas kini bencana sambuah. Kenapa? Yahudi dan Nasrani itu, bapak-bapak, ibu-ibu, selalu menghina Muslim yang pakai cadar. Kini urang kapia tu bana bacadar. Pakai masker. Ya. Ya. Orang yang sombong kepada Allah akan dapek karmanyo sendiri. Tu Tuhan jan main-main. Kok di baco wabah corona tu, iyo nah, itu virus dibuek-buek. Mudah-mudahan kito mandoa kapado Allah, kito masyarakat Sumatera Barat ko nan kanai tu bialah terlanjur. Mudah-mudahan diberi kesembuhan oleh Allah. Tapi kito nan alun batua-batua jan kanai neh. Di satu memang minat tadi tu. Sudah tu nampak dek Rasulullah. Ado nampak dek Nabi itu angko. Nan kaduo nampak dek Nabi, yaitunyo urang manokok kapalo. Sunta suok kida. Ditokok kapalo, aduh, pacah. Darah mangalir. Ditokok sakali, aduh, patauik baliak. Ditokok baliak, aduh, pacah. Ditokok baliak, aduh, basatu baliak. Siapakah ini, ya Jibril, kata Rasulullah. Ya Muhammad, ini contoh umatmu. Umat aku yang mana, ya Jibril? Umat engkau yang kepalanya berat di bawah sujud menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urang nan tak sumbayang. Weh, sumbayang lai saminggu nyo wakatu anak ka nikah bana ni, eh. Rajin-rajin sumbayang tu. Tapi saelok-elok minantu lah pulang, alek lah salah sajo lah telek lo baliak. Untuang siko di awak ni sumbayang sado alah. Iyo, pian rancak ciek. Ai, yang rancak itu angko. Nampak dek Nabi Muhammad urang manyabik. Disabik padi ko saelok-elok, tako tibo di ujuang, nan di balakang ko lah tumbuah masak tu baliak. Ya Jibril, baranti sabanta, ya Jibril. Baa Muhammad, den mintak tampang itu umaik den. Lah ado tampang di umaik engkau mah, ya Muhammad. Ko lah ado di Allah. Ado Jibril, umat engkau yang rajin berinfak dan bersedekah. Teman aku tibo di kepeang kau. Kadang-kadang tibo tak tahu pula kalau teman. kepeang tu. Sadakah tu dek awak ka pambarek. Oi, sadakah tu batua-batua dek awak tu supayo barakaik, banyak basadakah. Iko kito baco baliak, basadakah tu. Jadi, seluruh perjalanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah mau'izah, pelajaran bagi awak, supayo bisa kito ambiak hikmah. Karano kato Rasulullah, "Fa innallaha ta'ala yuhyil qalbal mayyita binuril hikmah." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menghidupkan hati yang telah mati dengan hikmah daripado ilmu yang kito pelajari. Itu dia. Itu mangko, yang paralu na awak isi di ateh dunia ko, apak-apak, ibu-ibu, tigo macam. Bara? Tigo. Yang partamo nan paralu awak isi paruik. Ko partamo bana ka? Kalau paruik ndak diisi, baa awak ka sumbayang? Awak ka pai mandanga sejarah Isra Mi'raj malam kini, tidak makan awak, yaitu nyo tadi ka pai, rasa elok-elok ambo mangaji, jalan kalua dicaliak. Dia pun minta permisi sabanta, bunyi ilang je lai. Ado nan makan tadi ka? Kalau ado nan makan, minta paruik awak, biar permisi pulang, buliah pulang, tapi sadakah jan. Jan pulang-pulang lah tantunyo. Isi paruik. Ilmu fikih tu tagak itu ngecekan. Awak ka sumbayang, wakatu masih panjang, jam 1 kurang 10 ari lo. Awak ka sumbayang di lakuang lalakek, paruik litak, makan dulu. Kalah. Ah, sumbayang sudah. Tapi makan tu jan banyak bana. Kecek Tuhan, "Wa kulu wasyrabu wa la tusrifu, innahu la yuhibbul musrifin." Makanlah kamu dan minumlah kamu, jangan berlebih-lebihan. Di awak batuka surah, makanlah, minumlah, jan padiam balabiah. Pado gasan di lua, rancak gasan di dalam. Pado makan balabiah, bialah sumbu ndak patah, ndak patah ko. Iyo, tagak tu undang-undang awak. Oh, iyo, kecek. Singgo lah rata-rata timun, pawian tak darah jo. Di rumpu, makan tu kabanyakan. Urang Siak acok banyak lo makan mah tuanku, di ma urang Siak banyak makan tempat awak. Urang Siak tu makannyo bukan banyak, tapi acok. Yo acok kan bakutiko. Ha. Katiko bulan Sabae, bulan Laman, bulan Yayo, bulan Haji. Dia maningga awak tu kami sabananyo tu. Baa maningga tuanku awak mandoa sambayang, diundang tuanku mandoa tu lah 8 jak pagi di mandoa. Tibo rumah awak, lah makan tu, ibo ti awak. Itu kami makan. Nak jalan, jangan awak. Dia maningga awak sabananyo tu. Apakah tu bisa maatur makan? Kok ndak picayo, uji lah bisuak. Ado awak ngirim-ngirim 50 urang sado lahan. Uji bisuak mandoa sabareh, pagi ambo mandoa. Ambo pastikan bisa makan ka 50 rumah. Uji lah bisuak undang ambo mandoa. Ambo pastikan bisa makan ka 50 rumah mulai pagi sampai jam 12 malam. Tapi jan uji makan jo sadakah. Jan uji tu ampun. Uji tu kuyuak, kuyuak bana kecek. Lah masak awak bisuak. Lah mandoa ambo, lah makan, ambo pai rumah, tibo di ari pai sadakah, lagi ah, bisa. Tapi lah, mun sadakah tu pambari awak. Awak mapek, diatua iyo tu nyo mato kaia. Diagiah umpan, mampu aja lah umpan, kan? Batu-batu ndak ado. Ah, dia batu-batu, baru mampu. mambanam. Iyo lah. Di sadakah tu batu-batu di awak tu. Kok kadang-kadang awak ka indak. Anak ai pulang sanjo rayo satangah 7, atau jam 7, panih pado anak ai tu. Besok. Kurang ni suyuang badan mah. Nyo pai ka Mak Labai, Mak Labai paling limo kunik. Jan Labai. Ah, ya. Tolong cek dulu ya. Ah, tu anak awak ka sapo mungkin. Ko kunik tu, Pak, ya. Pai tolong anak dibalah kunik tu. Yo, cubo lah, Pak. Daun taruak, daun talantang, katigo daun tari-tari. Ciwek tatungkuik, ciwek tatilantang, anak si anu tasapo pagi tadi. Au, puai tatilantang kaduo-duo. Ulang baliak. Ulang. Daun taruak, daun talantang, katigo daun tari-tari. Ciek tatungkuik, ciek tatilantang, anak si anu tasapo tangah ari tadi. Oh, buah tatungkuik kaduo-duo. Aduh, aduh, ya. Daun taruak, daun talantang, katigo daun tari-tari. Ciek tatungkuik, ciek tatilantang, anak Unyang Tiraha tasapo sanjo rayo tadi. Au, buah tatungkuik, ciek tatilantang, ciek. Ah, sanjo rayo tadi. Ah. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ya, baca dulu aja, baik. Aja bagi tujuh, aja iya, nggak sama alai. Minuman kira-kira. Amu si je, baik. Mada buah turun paneh. Wih, jalai, bo. Karuah sakuak, tiga dan 25. Ah, tu yo, Bang, masih banyak yo, Bang. Alah, kek. Ilang pada sebelah air. Oh, jauh. Alah, alah, kama lah, kaji. Ah, tu yang partamo nan paralu awak isi, yaitunyo paruik. Kalau paruik ko lah diisi, insya Allah aktivitas kito lancar. Sumbayang awak diangkek takbir, Allahu Akbar. Ndak ado yang manghalang paruik itak lai. Kok bacabang, nah, cabang tu lah biaso je, ya. Tapi kok paruik itak batambah bacabang je. Yang kaduo nan paralu awak isi, yaitunyo kapalo. Apo? Kapalo. Jo a kapalo diisi tu angko? Dengan ilmu fikih jo ilmu syariat. Tantu caro bauduak, tantu caro sumbayang, tantu bara rukun sumbayang, tantu caro mandi nan wajib. Iko anak e lah 11, mandi wajib ndak caleh die. Awak wanita lah diberikan halangan, tapi mandi haid ndak dapek die. Kecek awak mandi ko sunaik je sadolah. Ado nan wajib, kan? Contoh, pagi tadi awak haid kariang, tu contoh, eh. Jam 5 haid kariang. Mandi awak jam 5 lewat 10, tapi mandi biaso je, nyo. Tanpa niat. Sumbayang awak subuah tadi. Sumbayang awak zuhur, sumbayang awak asar, sumbayang magrib, sampai ka isya tadi, sumbayang awak dihukum tidak sah. Kenapa? Karano kito masih berhadas. Orang yang berhadas besar tidak boleh sholat. Itu mangko dapek caro mandi tu, Nek. Laki-laki pun takah itu juo. Ado mandi tu nan wajib. Kalau babasuah mako, oh, kalau basiram jo aia mako, barasiah iyo alah, tapi suci alun. Aia hanyo alat untuk bersuci. Contoh, awak sudah buang aia ketek, sudah buang aia gadang, awak iyo kito basuah najis, barasiah iyo alah, suci alun. Awak bauduak ka sumbayang, tapi bersuci tadi indak ado pakai niat, sumbayang awak tidak sah. Aia cuma untuak alaik. Ndak ado aia buliah jo batu. Ndak ado batu buliah jo daun nan kasek. Kok daun sikaduduak, daun sisiriah, daun jilatang buliah. Lah tahu Sarawak lo tu. Tahu ni. Isi kapalo jo ilmu syariat. Tahu caro baibadah. Jaleh? Lai? Nan katigo yaitu, ya, isi hati. Jo apo hati diisi tu angko? Dengan ilmu tasawuf. Jawab, ilmu tasawuf. Apo yang tasawuf? Tasawuf tu bahaso Arab. Kalau bahaso awak, tasawuf tu barasiah, atau lembut, atau suci. Carilah ilmunyo untuak mensucikan hati. Untuak pambarasiahan hati, supayo hati ko bertasawuf, supayo hati ko barasiah, supayo hati awak ko janiah. Induak-induak ko lai barasiah hati, eh. Mantan ka rumah bisan ko ndak babaleh, ndak baa dia. Laki-laki ko lai barasiah hati, eh. Kurang garam nan samba, ndak masalah dia tu. Nyo tahu karajo urang rumah banyak, mungkin lupo magiah garam, yo, Tuan, yo. Sabab kata Rasulullah, yang aku khawatirkan, kata Nabi Muhammad, setelah aku pergi, kata Rasulullah, dua kaum yang berjemaah. Yang pertama, yaitunya keselamatan anak yatim. Aku sangat khawatir, kecek Nabi Muhammad, tentang keselamatan anak yatim. Lihat tu, kalau nanti urang nan memperhatikan anak yatim. Baduo curut panjang lagi tu. Dan yang kaduo, Pak, kecek Nabi Muhammad, yang aku khawatirkan tentang keselamatan kaum perempuan. Sebab perempuan tu lamah. Perempuan tu hati murah tasaik, yo, tu ado. Itu mangko induak-induak jadi berang-berang. Kecek Nabi Muhammad, sayangi istrimu, sayangi perempuan, jangan kamu gores hatinya, kata Rasulullah. Iyo tu. Nabi mangecek tu. Ibu-ibu ko lai barasiah hati, eh, ndak palawan weh ka suami, eh, doh. Sebab, baa tu mangko, kecek Nabi Muhammad, "Ayyuma imra'atin matat wa zaujuha radin, dakhalatil jannah." Bermakna perempuan itu meninggal dunia, wa zaujuha radin, dia mendapatkan reda suaminya, dakhalatil jannah, masuk ka dalam surga. Di reda suami tu paralu dicari doa. Jan malawen-lawen. Tapi, perempuan meninggal dunia, ia tidak mendapat reda suaminya, bagandam di narako jahanam rasai. Awak indu-indu jan cubo-cubo malawan ka kami laki-laki. Lawan-lawan lah. Durhako je badoso. Jan cubo-cubo. Oi, ni talinga ko. Jan malawan-lawan. Hah? Caliak baru. Sabo kecek Nabi, perempuan itu wa ata'at zaujaha. Wajib taat kepada suaminya. Ah, kecek suami awak ka ma tau? Ka pasa mah jo, ah. Beko lah nantang ka pasa. Jadi pai beko, ado pui pai ya. Kecek awak pai di kini ya, ado kawan den. Beko pai, di awak pai jo ka pasa, badoso. Oh, iya, iya, iya. Ya, cubo-cubo malawan-lawan. Badoso. Tapi nama suami itu, Tuanku, di ateh dunia ko kan perlu ado keseimbangan. Iya kan? Awak ko tibo tamu di rumah awak kan dihormati, diagiah aia, disuruah minum, iyo kan? Dibawa mota, tetapi tamu itu harus tahu diri lo. Iko lah abih kapucino lah, paling itu mangangkak. Iko tamu kali, lah tamu. Lah pandalai abih kapucino, dari sini, boleh bagi. Di tamu tu harus tahu diri. Takah tu pulo, perempuan wajib taat ka suami, tapi nama suaminya. Takah-takah suami awak. Ah, iyolah. Wajib kito taati, nyo nak pambayang ka awak, nyo rajin sumbayang, panyayang ka anak, nyo pangasih, wajib kito taati. Understand? Ah? Nah, sumbayang urusan re jo Tuhan, nan suami wajib kito taati. Iyo, Tuhan? Tapi kalau lah awak ditagah sumbayang, ndak paralu taat je. Kito haragoi tetap, kito hormati tetap, tapi mentaati nyo tidak wajib. Baranti ko sumbayang sampai pukua 10 tu lai. Jan sumbayang tu lai. Ah. Sampai Tuhan atau awak sumbayang, nanti barang kelang siko, itu sumbayang tinggal. Oh, cayo, eh? Oh, ditagah awak puaso, ditagah sumbayang. Itu suami kapalai, suami. Alah paham? Jalai? Ibu-ibu hati yang lai bertasawuf. Mantah awak kumabisan, ko ndak babaleh nak pulang, ndak masalah. Ya, Bu, ya? Bedo ko sudah balalek gayo patang ko. Nah, tiang ko sudah lai. Iyo lah, kita lah. Asa manatiang ko sudah bana, eh. Kamu manatiang tu lah samo jo managah mangaji ni, kan? Nah, ambo camian beko kan awak lah budak-budak daya ni, no. Ambo di mangaji ja, ambo sudah minum kopi abih, mana kan? Eh, kan lah, mana kajadian di awak, ya, kan, boy? Ya. Nanti beko je, ambo sudah abih sabalah, mati lah. Ya, bro. Hah? Asal minum, jadi kalau tak. Awak sudah balalek gayo patang, mulai jam kini mantah kadang-kadang sampai 13 tenong, sampai 12.000. Ayam jantan dibantai 17, tapai di 13 liter. Diantang bapisan awak. Saelok-elok latihan gantang, sadualah tibo bapisan awak nan kontan bana, di sinan awak minum. sinan awak makan, sudah makan, tenong di kabek, sia disusun baliak, kecek bisan kami pulang di sana, cek bisan awak iyo, tarimo kasih banyak lah bisan. Lah tibo awak di pintu, bisan tu nak mangaja awak. Ano. Pulang lah bisan, pulang lah. Cek bisan awak iyo. Lah tibo di laman bisan tu indak ado mangaja. Ako tu Avanza duo je bacater, Mak. Lah naiak ka oto dek ngono rakam dia, bisan kami pulang, Mak. Cek bisan awak iyo bisan, tarimo kasih banyak, indak ado mangaja bisan. Lah naiak awak ka oto mulai muko merah. Apolah bisa manyasa dek malimo anak paja tu. Ah, cuma tu kau biar dia ciek ka tenong kau tak sadar dek mana. Tibo rumah dipareso lo tenong dikulincang rupo kosong. Tenong kau dipalambui labu yang tibo rumah tak bisa dikaya. Bisa katu pun tak pandai dia lah, boh. Bantuak tu kayak pambawa oto macam tak tantu dia kola. Tando hati ndak bertasawuf. Tando hati ndak barasiah. Kalau hati itu barasiah, iman mantap. Iyo toh? Kalau hati lai bertasawuf, iman takuah. Ako kito baco oleh Bapak Ibu. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabalun di-Isra dan dimi'rajkan, ditilantangan Nabi oleh Jibril di tapi Talago Zamzam, dilakukan ritual medis, dibalah dado Nabi oleh Jibril dengan kalimat, "La ilaha illallah." Takah tu tajam kalimah la ilaha illallah. Tapi kalimah itu mah. La ilaha illa Allah. La tubuah. Tahu dek sakik jo sanang. Dicaliak nampak di awai. Ilah hati. Illa nyawa. Allahu rahasio. Kalau kito ni bisa mampahami makna yang terkandung dalam kalimah la ilaha illallah, makna yang terkandung adalah Allah yang seorang. Ndak ado yang magiah mudaraik, ndak ado nan magiah mupaaik, ndak ado magiah hino jo mulie salain Allah Subhanahu. Kito baco zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Buliah juo kito zikir Allah, Allah, Allah. Hati-hati. Di siko kembali aku sampaikan, Bapak Ibu. Karano kini HP sagadang tembok kan banyak. Jo ambo-ambo ge sagadang tembok HP ambo. Lah ibu-ibu santolok ge sagadang tembok. Kadang-kadang awak tu Facebook bae. Kecewa awak kan Facebook, apa dia Facebook? Hati-hati awak jo media sosial. Hati-hati. Sebab sekarang akhir zaman. Akhir zaman ko banyak macam kaji nan kalua, Bapak Ibu. Salah satunyo kalua di YouTube, zikir Allah, Allah itu adolah tarikaik nan manyimpang. Tu nan kalua kaji kini. Itu zikir orang jahil. Zikir tarikaik nan salah. Kecek inyo, tu dicek mor lai. Lamo-lamo kalau zikir Allah, Allah itu, tingga hu, hu, tingga ha. Lamo-lamo bisa gilo kecek e. Salamo ko awak muluik disuruah bayu ko lah bara taun e. Oi, tiok muluik zikir Allah, Allah apo indak? Alun ado ungku buah gambar nan gilo surang lah je lai. Kecek lamo-lamo bisa gilo. Alun ado guru-guru kito nan Allah lai. Nyo kecekan zikir Allah, Allah itu tarikek nan manyimpang. Mangko ambo sampaikan, beko pemuda tu nampak kalua video tu, jan kito sajo langsuang picayo, tanyoan ka guru. Itu ka guru awak tanyoan. Ko baa pandapek tuanku ko, tuanku? Zikir Allah, Allah ko tuanku, ah. Dek inyo ado dalil tuanku, ah. Ah, tuanku, ma dalil tuanku buliah zikir Allah, Allah? Ko dalilnyo. Ambo tanyo lah, buliah zikir Allah, Allah apo indak? Buliah apo indak? Manyimpang ko apo batua? Ko dalilnyo. Kecek Rasulullah, beko piliang tu mah, beko piliang tu. Piliang beko. Alhamdulillah. Kata Rasulullah, "La taqumus sa'ah hatta la yuqala fil ardi Allah, Allah." Sahih hadis ini. Takkan terjadi kiamat, kata Rasulullah. Jan cameh, takkan berdiri kiamat. Takkan hancur langit dan bumi. Sabab nanti kalau langit bumi ko lah hancur, Pak. Kalau langit jo bumi lah rato, badiri kiamat. Ah, kecek Cik Jibuah. Tu Cik Jibuah, Pak, ya. Tuang lain. Pemikir, Pak. Santano langik lah baguluang, dunia lah hancua badiri padang kiamaik. Sasayuik-sayuik mato mamandang, pondok gak ciek ndak ado tampaik ka bataduah. Batang kayu sabatang ndak ado tampaik ka balinduang. Untuang jawi mandeh tingga pado jawi. Untuang kabau tingga pado kabau. Angek pandai wallahu alam. Angek kasih Allahu Rabbi. Raso ka pacah banak kapalo, raso ka ratak tulang pungguang. Sakik nak sia ka manolong, sentiang nak sia ka mambilai, kurang nak sia ka manukuak. Lamah nak sia ka manauak, anyuik nak sia ka manyongsong, ilang nak sia ka mancari, salain amal ibadah di dunia ini. Kalau dado ko kosong, dado ko ndak baisi, amal ibadah ko sayuik, kama kito ka batenggang, Bapak Ibu? Manga nanti di Yaumil Mahsyar, di kubua sajo kito lah ado panyesalan. Awak tatimbun, urang babaliak pulang tibo malaikat Mungkar wa Nakir mananyo awak. Iman tak ado, ilmu tak saketek tu, amal tak ado, di sinan kalam. Bukti panyesalan. فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب. Ya Allah, ya Tuhan, baliakan ambo ka dunia baliak, ya Allah. Ndak talok azab kubua bantuak iko ko, Tuhan. Kok dibabaliak ambo ka dunia, ya Allah. فأصدق وأكن من الصالحين. Ambo rajin-rajin sumbayang, ya Allah. Jadi sahabat, anak anduang sikakikiran, anak parapah duo-duo. Sasalah cak kini pandapatan, sasa di kubua nanti indak ado baguno. Nyampang nanti salasah Gunuang Marapi, balerang jatuah jarai baganai. Biduak kok pacah, nangkodo kok mati, kito anak dagang pulang ka ujuang sansai. Babaliak ka dunia ndak ka mungkin. Oh, kecek urang dahulu lai tu angko, babaliak ka dunia jadi landeh. Sudah jadi landeh, nanti mati jadi ula lai. Sudah jadi ula, jadi sabuik. Masuak ka aia teh, mati, abih carito. Kok takah tu hukum Tuhan, ambo baranti sumbayang. Bialah merek ungku jadi sandang. Wah, ceramah lo. Ya, Tuanku, nanti Tuanku sasaro di kubua. Minta dia, dia awak. Jadi babi tu pun jadi aneh, babi, babi lah. Cari lah tu. Jadi babi diulang lai. Diulang sampai mati, habis jadi tahu, nak tentu narako tu lai. Ya, tapi tidak seperti itu hukum Allah. Nan babaliak ka dunia tu, baa tu, Bangko? Nan babaliak ka dunia tu parangai. Kalau di ateh dunia tu congkok landeh parangai, nanti mati di landeh lah. Sadangkan di akhirat ni nanti kecek urang, kecek dalam kitab Nurul Salam ni baca dia. Yauma yuhsyaru wa huwa ala suratil khanazir. Nanti di hari kiamat, di yaumil mahsyar, ada sebahagian manusia digiring oleh Allah di yaumil mahsyar, bantuak muko ko bantuak muko landeh. Sia urang itu, Tuanku? Di ateh dunia nan suko makan barang yang haram, masak pete racin. Patang mimpi lah kau dia. Sampai dona pun dah esok bawa gadang si kuat. Kau mimpi di malam, kau mimpi kau bangun lapeh. Aku duo tigo pada si bana, tigo dah. Iyo, Tuanku. Oh, iyo. Kalau nanti parangai dak salamaik di kubur, iman kalau ndak taat, nanti di kubur itu, bapak-bapak, ibu-ibu, dibuka oleh Allah di lahat awak itu sebuah lubang yang taruih ka narako jahanam. Sahinggo angin narako tu tibo di awak di dalam kubur. Mayik tapakiak. Manggagak ka alam nan leba, tadanga dek binatang, ayam, jawi, kabau, kambiang. Tetapi, kalau manusia itu beriman, taat kepada Allah, rajin sumbayang Jumaik, rajin puaso, nanti di kubur, "Man rabbuk?" kata Allah, dia jawab, "Allahu Rabbi." Dapek dia jawab, mangko dibuka oleh Allah nanti, di lahat itu sebuah lubang taruih ka sarugo yang dinamakan Raudhah. Itu mangko duo tali sobok tu. Tak tali awak yang masajik nah. Sobok duo tu. Allahumma ja'al qabrahum raudhatan min riyadil jannah. Ya Allah, ya Tuhan, jadianlah kubua mayik ko, ya Allah, sabuah taman sarugo ne, ya Allah. Duo tali masajik, Pak. Wala taj'al qabrahum, jangan Engkau jadikan kubur mayat ini, ya Allah, hufratan min hufratin niran, sebuah lubang daripado lubang narako, ya Allah, ya Tuhan. Jalan? Lain? Hah? Muslimin dan muslimat sidang jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala.